zile gaki nkulera ose uwe. Nataka niseme hivi. Wate biashara bya hardware. Aga supply chichuma 8 cha D8. Nechi chuma 10 cha D10. Nechi bags 50 cha simiti. Bakamuliana nechi bag 30. Mamuro tanya waka nubese chiae. Noyo gotoma abantu bakunywe echana bachikuwa mkutano. Mimi nataka kusema hivi ndugu yangu. Nimewapatia siku 2 peke yake. Masaa 48. Pesa ya ukijana ilipwe mara moja. Isipolipwa, mimi kama wakili kabla hii wiki ishe nitapeleka kesi kotini. Ago kora abantu baito baba bataka eline babasere. Ogosera wasaliri gusiya ito noborai. Okogorera bamurechanga bacha kuogase omosangekano bunoyo. Niga bweneta bamuraba chigasi. Eline nabarabanyare kwerwanirira. Lakini chigasi borabu yaito echikoniwa. Cha Service Commission. Chibasari senator. Na mimi najua ukienda Senate hii maneno utaizungumzia huko. Na lazima pia mimi nitaizungumzia bungeni, lakini unisaidie. Basari ya Borabu constituency geron seli gekoni. Obisyo mojumo kwa temonya kwa wate fi balance chiri. Na ngainere ya bangina. Na ngainere. Mkulero zero. Mheshimiwa Senator Adams. Skuru elie kurukwa makura. Enale gosome file yane ya masakara kuruase national government omolikyo monene noli okuligere ebitabo bya serikali buna chibesigo tumekwa nkanyoranga ebo aholere golira alia makura ya siringi 1800 inchenanya korora pampu ye boahol ya 1800 ngateba nkoenda paka makure skuru ndole boahol yeyo ndore ne pampu ene inchenge kumeli ekerona ikalia nkanyoranga boaholi teyo nkanyoranga boaholi te kunyiri mbaboli abantu baminto babolabo omonto nagolo kogoro kwegurubaro atabwate urubaro nagole pampu ye boaholi tayo echinene 800 chazire gaki nkulera ose uwe. Nataka niseme hivi.